Dwi good news. Be? Be si? Dwi wedi setio fyny'r makeshift lounge. O, ideal. O, ideal. So pan ni'n adro lle lounge na, ddysg amdano fi. Yep. A wan, dwi'n mynd i finally sortio allan y boxes ma, efo stwff dolyg yn yno. O, ideal. Ti'n angen fi lle yn y gwyth, felly aros o fyma allan y ffordd. Ti'n gwybod e? Fel aros yn cytuno efo chdi. Ond, sgyn wifi, sgyn ti gael ffôn, a dwi'n mynd nabod neb yn y pentra yma eto, so dwi'n siŵr fydd i falch iawn o gwybod, actually, mi geithi o adres ti isio. Diolch yn fawr, dwi'n falch o gwybod. Na i fa adra as soon as possible, felly. Really? Dewi? Chdi ti na? Keely, help fi. Lle wyt ti? Be sydd? Brisha? Dewi, please adael fi. Lle wyt ti? Yn y attic. Keely, Brisha, please. Dewi? Lle wyt ti?